Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. Бусалба вежарий. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «Куллу нафсин заикъатул мавт». ХӀора дегӀ валар Ӏовшур долуш ду. ХӀора дегӀ валар Ӏовшур долуш ду боху. ХӀоранна хаьа вайна, вай дахар цкъа маца чекхдер дуй, вай валар да дезий, вай даима накъа латта бутӀа дехар доций. Амма хӀораммо и валар гена теттахь а, и валар хьо мел онда валахь, хьо мел ницкъ болуш валахь, хьо мел чӀогӀа ларвеш валахь, хӀетте а, АллахӀ Дала хьуна тоьхна хилла хан чекхъяьлча, и валар цхьа цӀеххьана хӀоранна тӀехӀуттур долуш ду. Цундела оцу валарна миччахь хенахь кийча хила везаш ву бусалба стаг, кийча хила везаш ву бохург ду. ЦӀеначу хьолехь волуш, тоба дина волуш, АллахӀ Делан некъа тӀехь волуш, АллахӀ Делан оьгӀазвахана хьолехь воцуш, боьхачу меттехь воцуш, цӀеначу меттехь хила везаш ву иза. АллахӀ Дела реза воцу хила долуш хӀуманна гена хила везаш ву даимана бусалба стаг. ХӀунда? Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ЮбӀасу куллу Ӏабдин Ӏала ма мата Ӏалайхи». Кхана долчу къематде АллахӀ Дала гӀитточу хенахь хӀора а ша веллачу хьолехь гӀоттур ву боху. Цундела хьо сужуде вахана волуш, АллахӀ Дала гӀотто лаьар дуй хьуна. Хьо Къуръан доьшуш волуш, АллахӀ Дала гӀотто лаьар дуй хьуна. Хьо ламазе воьдуш волуш, АллахӀ Дала гӀотто лаьар дуй хьуна. Хьо сагӀанаш луш волуш, бусалба нахана цхьа дика болх беш, АллахӀ Дала гӀотто лаьар дуй хьуна. Иттех къахьегалахьний. Хьо хьарам долуш долчу хӀуманашка ладоьгӀуш, хьарам болуш болу болх бечу хенахь, иштта оцу хьолехь волуш, АллахӀ Дала хьо кхана долчу къематде хьалагӀотто лаьар ду хьуна. Лаьар ма дац вайн цхьанне, цундела хӀораммо а шен тӀаьххьара хила йолуш йолу хан дикачу хьолехь хилийта гӀерташ, цӀеначу меттехь хилийта гӀерташ къахьега дезаш ду вай, кхана долчу къематдийнахь вайн Элчано хьадисана аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора а ша дӀакхелхинчу хьолехь АллахӀ Дала хьалагӀоттур ду аьлла вай. АллахӀ Дала шен къинхетамца ийман чохь долуш кхалхар лойла вайн. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллах.